o himlai tongmani thaio sini kebang ma birman ni kogna seng lukuno sana thangya phunungna thangya tam kheba baksa borok sini tiprasano seng sini man thaina sanmani to central government ni thani se sano central government se pressurize khayo non ni bosa boni man thai ma yangai tongkha non ni bosa ni man thai no ki phili risti nei runa hini go semana risti nei pia ba baksa borno government borno runai mari khainai kesaro kebeng kebeng khainai jemon borno thani se dabi manai hima hai borok se refari hima hai baksa petua tiprasarok tiprasa neta hini sakbai thangko senai rok borok kebeng kebeng nai rong no bang poriskar haini hai tese sawo ang je sawo abono khayo omo kaisa ni obas hami haisi angkai oro jeta ang himui thangmani omong khangke ang sinjo se am pharung ke norok mayung musa jodi saito khangke do patangai yogya tonai ba tini ang ochoba khaima baisam sung khangke norok borok kotor kotor jodi choba khaigeng ke do phayok na ba laite sasible galai sasi norok thansang khangke se tabuk si yogi thango 20 jona tiprasa emela tongmani 28 jona tiprasa MDC tongmani jotono thansa khainai CPM Congress BJP tiprama thahian jotono pal khainai tinin choba nokhar kangke je phanung sithang ni nokhar kangke se tinin chi yok thangbai public to logori tongo ano subai rohnai sab rohor ba public rohor bai ano subai rohnai roke rang nang kutipoti neta kotor kotor borok simire chuba ba bukhabai nangjakai chubai rohnai bo athoro murawo o hatai kotoro tui sima nongya roksi mai din hajira khaine mai thik mote mase roksi borok chubai rohor ble je borno bangi seng tui ni ব্যবস্থা se khaimalia mai ni ব্যবস্থা se khaimalia je borok rok je jubok rok chakri sanmang sanmang neta nongklok himang himang truck driver ma khaika phatar thangai plate masuka bini oro seleng khatoka maso 10-12 hajar se mano bini oro phatar hawo tongai nai nije nok ya khare borok se subau borok se bukharei logerei hinan phaitongo ani loge himnai tini je 14-15 jona phai hin paika masaki borok ke asuk thai manja kotor kotor deba or jan loge himui tongnai tini sana thang angke napit dugan khai chanai rok samung tang chanai rok nijeni nok huk ni samung yakari phainai rok mangsible ke borok kotor kotor gyani guni borok rok sijak rijak borok asuk thai manja borok nokhar kekeba haini si dofa ba yok thangle jai hok akok nang sana thanglia bar bar moi to khairi maru tobe ka ang kok rukha je borok rok tabo kebengai kok sai tongnai an thani se lama kaham tongni sanai non nok ang obossoi phainai tiprasani lukurok joto chini joto tiprasaro yok namu sungjak public yok namu sungjak o jagao joto jubok rok yok namu sungjak kebo musunginai phataro samungtang tongya buni seleng khatok tongya kebo musunginai ro siri khogoi ma tongya sing joto yok namu sungjak norok jara kebengai ani thani se buddhi tong ang si gyan gnang ang si diari ang si sidai ang si sinai ang si pyogoi manai go senai rok ano kebengai sanai rok non nogo obossoi ang phainai sara tiproni media toboi phainai 150-200 jon jubok toi phainai non kholomoino non thani ho upai sanai karon non thani upai tongo norok se lama phunuk man norok se pyog man chau a upai norok ma sanai norok jeto kebengkha norok jeto jong se pyog man ni goseka norok upai ma sanai a upai lama phunugoi nai tam khaine nangnai a lama norok ma phunuk nai ang to tini sawo maya sak soba khainai bhai ke manai saimia pia ba soba khai thanai mana bagai itihas lai bumawo kebang ma soba khai phaika soba waisa bai pyogoi mai apon soba khai ma thangai si netai Subhash Chandra Bose Bhagat Singh laso Mahatma Gandhi siyogiyo gen norok la norok thani se formula tongga tangai khogoi hei tongkhaba tangai le noga asugile buina hamia sawile ma tongkhaba non thani formula tongke pyogoi risdi dofa no dofa to yog namung jagai tongo non nogo sing phainai nor na formula bahai ke tiprasa yok nai abon norok ma sai khnar nai ar je yok nani norok je lama samane a lama ni mutabek ne sing samung tangnai siapa norok no risk mana nai hesi karon norok se gose ungangke ar o je yok nani lama je samane a lama no nung je lama phunung mana adon nung ma khinai si nung jara gosai sanai rok nung nije bu sak bai thang ma khinai
non nogo fainai public no haino ereng ereng haino maike bibranto khai samo chukla face to face be practical mangnai si tabo gaigini hai haino dalar sawini rastin thumu bangya practicals mangnai nei si practical khaina bangai nor nogo phai tongo practical no nor nogo ang yakai si saka bkhanang khang khainai khainai nei si phainai phainai nei si norok practical ma sanai omaike yognai practical ma khainai si bosago peroxin petrol roi jodi thuinai dofa yognai nga kam ma khainai si nang ma lunai si je sanai bom ma lunai ang lunai si practical sei si punor ni wo khogoi heinai omaike felat phalat katenan kun lama krei onglogo boy kamam bok yo bogoi kok sama yok lagaisi non nogo phainai jawab marnai norok lama ma phunung nai si karon norok se referring tongo kendro sorkar ni norok se saimon kuk tongo norok se nai hai kendro se naichamui sabui tongo ke norok no joto kisi solution marnai non nogo phai tongo ke ready tongbai de joto lukorok thangai nai omo hai jara sinai nuk nai dofano pyogoi man hinsi kosai tongo ke bon nogo thang tai kalayo mon nogo thangai nai solution sing ma sanai a solution na borong no practical ma khair nei si Hado hai belakina wara masinja ba kiri masinja hado hai dadak sidak mapli ka sabeka social media wo mokol baitang eba khuk baitang dadak sidak mapli ngite taukte bo sono pila no mapli no kunyo kam ke saimani tongna eba kam ke no bujimani tongna tenene mapli bo phai no ngite taukte bo song tenene mapli ko baisi haine belak no tini salo sini sar David Morasing sini te taukte bo song no sini lai thokti bara sal lo rong no belai no nang kumani kok no sawi kanari ke aba vai belai no kobe kok no message rika tamne wal awai ke thanai salo sini sar David Morasing sini tirbra hastini simi dili hastewa hingwi thangi tongmani yagulo awai ke belai no stay sini tirbra so dofani netaro kebeng mano tine aba vai belai no bono khokpe fla mano tine abno tine belai no tini salo sini sar David Morasing kobe kok no sawi kanari ke aba vai belai no joli jaga tamne wal awai ke bo awai ke asike sini tibra so dofani bagai sam kham khlainani bagai thangmani yaglo awai ke belai no tibra sawi tibra sangai awai ke belai no netaro ke bungo ni nai belai no sini sar David Morasing khok pepla kai ba awai belai no jajalia rete amani yaglo ba kobi kong no sawi khnai ka tamne mala awai ke sing tibra sangai kasa ko phur hingjawai jang thamchang nani nangnai nei eba awai ke sang bakang somjawai tonglai ye awai ke sini tibra sani manthai no sang manglak nei eba awai ke jeng tibra sawi tibra sangai kono walai sok lai gari ingni jeng thanjang nani nangnai nei ini kise sini tibra sani man no jeng tobui manai nei awai kok thairong no tini bo sini te taukte bok sungno koi kok no sawi khnarika ngai te taukte bok sungno pila no mapli no bo puji manai tongna phaideng te taukte bok sung sung bisi kok sewi tini chalo sini sar David Morasing thanai chalo sini tibra sa to phani ne tarok sini sar David Morasing no kok khamya samno tini ba wahai joli jagai kok khope palamana tini tini chalo sini sar David Morasing sini on netarong no tamini kok kusar ke ba bo sini te taukte bok sono tamini message rika abno tini sing kisa kam ke bojoi na lena ngite taukte bok sono kisa kam ke nai tongri tini no mampli no jotono dipor kaham khajani tiprasa takukte bukuk song joto yogna musungnai ani khajani tiprasa tangsanai sebok khainai malkhung mothornai huk khainai nogo gristi khainai tui manung yawibo sono tui kaham lamao khanai rohnai dofani bangai choba khaijak hinai mai mase yobo khopsa sono mai kaham chari rohnai dofani bagai choba khaimani no chajagai income krei sikla rok fataro samung tang tongto teibo sono chuba hori tongnai dofano yogna ni musung mani no pai thankin noknai ni musung nai ro nor jotono salute khayei tini ang jotono kobok horo seng kha khayo 9 tarik থেকে 10 tarik ono seng Delhi o sogoi manai hini seng target naui tongo phainai talni amane bagai Delhi o jara tongnai ani khasuksa je boro Bangkok salai tongo nor no kobok jao nor kicha suba jadi Delhi o seng dor narna bagai
ke arni memorandum sing submit khailai tei chini lukrong ni tei chini Tripura ni Ashirwad hamari gola no bo kaisa jaga ha no 12 kotol ni ha bai mi soi rei nai ke norok sing bai jogajog na hade karon sing himoi tongpro lengai tongpro sing mobile jorao sing jotoni khosai meyango masai bo sing tini o himlai tongmani thayo sini kebang ma birman ni kongna sing lukuno sana thangya phunungna thangya tam kheba baksa borok sini Tripura sano sing sini man thaina sanmani to central government ni thani se sano central government se pressurize khayo non ni bosa boni man thai mayangi tongkha non ni bosa ni man thaina kipili risti nei runa hini go semana risti nei fiaba baksa borno government borno runai mari khainai kesaro kebeng khainai jemon borno thani se dabi manai hima hai borok se refari hima hai baksa petwa Tripura sarok Tripura sa neta hini sakbai thangko senai rok borok kebeng nai rok no bang poriskar haini hai tese sawo ang je sawo abono khayo omo kaisa ni obas ham yaisi engke or jeta ang himoi thangmani omong khangke ang sinjo se am pharung ke norok mayung musa jodi saito khangke do patangai yogya tonai ba tini ang ochoba khaima baisam sing khangke norok borok kotor jodi choba khaigeng ke do phayok na ba laite sasible kelai sasi norok thansa khangke se abok si yogi thango 20 jona Tripura sa MLA tongmani 28 jona Tripura sa MDC tongmani jotono thansa khainai CPM Congress BJP Tripura mata hian jotono pal khainai tinin choba nokhar kangke je panung sitang ni nokhar kangke se tinin chi yok thangbai public to logari tongo ano subai rohnai sab rohor ba public rohor ble ano subai rohnai roke rang kutipoti neta kotor borok simire chuba ba bukhabai nangjakai subai rohnai bo athoro murawo o hatai kotoro tuisi manung ya roksi mai din hajira khaine mai thik mote mase roksi borok subai rohor ble je borno bangi cheng tuini ব্যবস্থা se khaimalia mai ni ব্যবস্থা se khaimalia je borok rok je jubok rok sakri sanmang netar nongklo himang truck driver ma khaika phatar thangai plate masuka buini oro seleng khatoka maso 10-12 hajar se manu buini oro phatar hawo tongai nai nije nok ya khrei borok se subau borok se bukharei logerei hinan phaitongo ani loge himnai tini je 14-15 jona phaihin paika masaki borok ke asuk thai manja kotor deba or jan loge himui tongnai tini sana thanga angke napit dungan khai chanai rok samung tan chanai rok nijeni nok huk ni samung yakari phainai rok mangsible ge borok kotor gyani guni borok rok sijak borok asuk thai manja borok nokhar ke ba hain si dofa ba yok thangle jai hok akok nang sana thanglia bar moi to khairi maru tobe khang kok rekha je borok rok tabo kebengai kok sai tongnai an thani se lama kaham tong ni sanai non ne nok ang obossoi phainai Tripura sani lukurok joto Tripura saro yok namu sungjak public yok namu sungjak o jagao joto jubok rok yok namu sungjak kebo musungui nei phataro samung tang tongya buni seleng khatok tongya kebo musungui nang ro siri khogoi ma tongya sing joto ni yok namu sungjak norok jara kebengai ani thani se buddhi tong ang se gyan gnang ang se diari ang se sidai ang se sinai ang se pyogoi manai go senai rok ano kebengai sanai rok noni nogo obossoi ang phainai sara Tripura ni media toboi phainai 150-200 jon jubok toi phainai norno khulumuino noni thani o upai sanai karon non thani upai tongo norok se lama phunuk man norok se pyog man chau a upai no norok ma sanai norok jeto kebenka norok jeto jengse pyog man ni goseka norok upai ma sanai a upai lama phunugoi nai tam khaine nanai a lama norok ma phunuk nai ang to tini sawo maya sak soba khainai bhai ke manai saimia phia ba soba khai thanai mana bagai itihas lai bumawo kebang ma soba khai phaika soba waisa bai phiogoi mai afon soba khai ma thangai si netai Subhash Chandra Bose Bhagat Singh Laso Mahatma Gandhi si yogoyo
ge norok le norok thani se formula tong ge tangai khogoi hei tongkhaba tangai le nogo asogile buino hamia sawile ma tongkhaba non thani formula tong ge fiogri sidi dofa to yog na mung jagoi tongo non nogo sung fainai nor na formula bahai ke tibrasa yog nai abo norok ma sai khnar nai ar je yog na ni norok je lama samane a lama ni mutabek de sung samung tangnai siapa norok no risk mana nai hesi karon norok si gose unga ke ar o je fiog na ni lama je samane a lama no nung je lama phono mana ado nung ma khinai si nung jara gosai sanai rok nung nije bu sak bai thangma khinai non nogo fainai public no haino ereng haino mai ke bibran to khai samo chukla face to face be practical mang nai si tabu kai gini haino dalar sawine rastin thumu bangya practicals mang nai si practical khaina bangai nor nogo phai tongo practical no nor nogo ang ya kai si saka bkhanang khang khainai nai si fainai nai si norok practical ma sanai omai ke yog nai practical ma khinai si bosago peroxin petrol roi jodi theinai dofa yog nai ka ma khinai si nang ma lunai si je sanai bom ma lunai ang lunai si practical sai si punor ni wo khogoi heinai omai ke falat katenan kun lama krei onglogo boy kamam bok yo bogoi kok sama yog lagaisi non nogo fainai jawab marnai norok lama ma phunung nai si karon norok se referring hi tongo kendro sorkar ni norok se simon kuk tongo norok se nai ha ke norok se naichamoi sabui tongo ke norok no joto kisi solution marnai non nogo phai tongo ke ready tongbai de jotto lukorok thangai nai ama hai jara sinai nugnai dofano phiogoi man hinsi kosai tongo ke bon nogo chung thangtai kalayo mon nogo thangai nai solution chung ma sanai a solution a borno practical uma khairne hisi hambai ke jotto no kobok jao আর যারা তাবো চিনি ও যে চবাও সামিল নাম শুনাই রক বেলাই কষ্ট অ্যাডভান্স সাইরো বেলাই কষ্ট হাইপানো নরক যারা ফাইনে হিনি গস ফাইনে হিনি বুখা চাইতে শুনাই রক নরক ফাইদি বুগি ফাইদি সালসা সালিখানো বুগি ফাইদে চিনি রাংনি বসেকে ক্রাইসিস বসেকে কষ্টকে চলাই মাতো শুনানি চানানি বসেকে ক্রাইসিস আবো নরক বুঝি মান নাই আর এমনিতে চিনি বোমা বদল সং বুড়ি রক চিনি TW ব্রক বুঝকাং 25 থেকে 27 তারিখ ফাই তঙ্গো কয়েকজন লিডার বো ফাইনে হিনি শহর যাক নর ফাইনে বগি নাই ফাইদে কিসিসে সালসান বগি দেছে जों 50-60 दिन 70 दिन बगि मा जागा नर सालसा सालनै बगि नाय फैदे दफानि बागै अजे चबा हिनि नखरि फेमिनि जे याप्रि सेबि फाइमानि अजे समाय तांमोन अजे समायनो नारगनानि बसे जे पुतु सालसा बगि नाय फैदेसि गाबोनि बागैनो যারা ফাইনে রন কবগো আর যারা চুবা চু খাইহরনাই নরগো চুবা চু খাইনে কে তাবুনো চুবা চু খাইহরবাইছি দে কারণ তাবুনো রাইট টাইম কারণ जों अ जागा चिनि तिप्रासा रक बयनि दफारक्सनो चुबाय मा तंसुबो बयनि दफारक्सनो थुताम हुयाम रक सानानि नुंगानि व्यवस्था खाइमा तंसु चिनि बिरमान न खनावैनाय हांका नरक যারা চুবা চু खाइने हिनाय रगबो चुबा चु खाइहरबाय दे আর आनि मोबाइल नाम्बार जाक तंगो अ जागा कल खाइदे गोबांमा बरक तंगो জাতি দফানি বাকি বৈচবা খাইমা জায়গা পর্যন্ত আর জায়গা পর্যন্ত হামিয়া খাইনাই আপনি বাকি ও হামিয়া খাইনাই রকবাই তা ফেম লগজাক দে তানি নাম্বার কল খাইদে যারা চুবা চু খাইনাই হিঙ্গাকে আর নরক আংমাই মালাই হর মাল খাই মালাই মানো খাই মালাইনাই হিঙ্গাকে লোকেশন সাইড হরনাই তামকে পার্সোনাল और মোবাইল রক্তই হরমাইয়া পার্সোনাল প্রাইভেট তৈ সাহরানো নরক ফাইলাই দি নাকি দিলেও যারা তোমায় রনবো ইচ্ছা কল খাই দিয়ে আং মা কবক যাও কারণ নরনে চুবা চুমানি আঁকে जों দর নারনানি মেমোরেন্ডাম ইয়া ফারনানি কে বুতে আনো চুবানাই তোর তংন তংয়া সাইমি আইছি হামবাই তিপ্রাসা ইগলক থং ববাগ্রা ইগলক থং চিনি টিপ কুসুং কুসুং তিপ্রাসা দফা ইয়ক সাজাক দফা তাক লগই তংমানি সালসা ফিয়ক জাক হামবাই